Kama jan ka maminjam bogel kama. Ka sonjo ari alun makan. Jan makan. Bang Dangau mintak sewa rumah lo. Baik. Ado lolok jo ang. Ah, nan taraso. Sakik, Wak. Mintak nasi, Wak. Nasi. Mintak, Wak. Ah, saba ang sabanta, yo. Abak pai ka rumah si Jamal lu. Ndak tahan lai, Bak. Yo, sabalah ang lu. Kan Pak RT ang juo tu. Kok lai dapek lo maminjam ka baliau. Ah, laloklah dulu. Pida! Oh, Pida! Ah, basigirolah tu. Pai lah, wah, tingga tu, yo. Ha. Assalamualaikum, Tan. Iyo, ambo, ambo. Jamal. Ah, ka mamasan apo? Alarm, alarm moto, liek tu. Indak rancak lah, ambo nan biaso tu, beko pakai 3 ari tu putuih. Ha? Ah, lai kan? Ayo, ayo, ayo. Nan tigo apo, nan tigo suaro? Iyo kan ado nan tigo suaro mah. Bunyi apo? Ado bunyi ambulan ciek mah. Indak ado tantu dek ang suaro mah lah. Ah, tu bunyi ah. Ah, iyo. Ado nan ciek lai, bunyi pistol lai tu. Ah, bacontoh lah. Ah, tu nak bedang. Ah, kan aman lah. Paradu dicontoh je lah. Ah, nan ciek lai kan bedang. Oh. Panjang, panjang, panjang. Oh, ah, sasak angok den, Dang, Bang. Ah, di, di, di. Bila. Assalamualaikum. Oi. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Apo kaba, Wan? Dari ma samantaro dek loti nan, Pak? Deh, Wan. Apo kaba nan kau sobuik? Yo, antahlah. Inyo ka mintak tolong ka. Yo, dek waang lai takobek di rumpuik panjang namuah ko. Dek sawah lai baraia. Ilia-ilian aia sawah tu ka bawah nan sangenek. Den sadang koriang bona kini. Deh, kalau takobek di rumpuik panjang, samo jo idak. Namuah takobek, tantu dak bisa manjalakan niaik kaki tu. Jan sarupo tu bona ka dunsanak. Anang samai odun makan tu. Sajak pagi, lah kaniah ka kiun den mautang baugi. Dak ado nan dapek. Samai tu kan anak ang juo. Itu mako Wan jan pamande juo. Bukan den pamande. Den lai bausaho. Tapi dek dak samuju waang. Lai sampai adiang mancaliak si Amek pajang lai ndak makan. Ayolah, tunggu sabanta, ya. Deh, iko banyak bona ko, Mai. Dek lain sangenek paralunyo. Ah, jan banyak gaya, Wan, ah, baok jo lah. Eh, makasih banyak, Maleh. Murah juo sakian dah. Den baok, Muhammad. Assalamualaikum. Badenyo bona ati den sakali, weh. Sabanyak ko bogi dagiang. Amai. Ha, ko lai ado boreh di agiah di Pak RT ang, ya. Ha, dialah, Pak, jorang talu deh. Ai. Ha, makan lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Boreh apo ko, Bak? Ndak tamakan doh, Bak. Bagota, Bak. Ah, coliak darah, Bak. Boreh a nan diagiah, Bak. Konjang lai konjang, Pak. Sakik paruik wadai, Pak. Coliak, Pak. Boreh lai tak sabagai boreh tu doh, mah. Coliak dang kamari. Ni lah babubua ni, ni. Itam-itam, Pak. Yo, tu lah memang, Pak. Alah, raso. Alah, awak lai lagi saruang odang. Nak ka dimakan, baru ikak lah. Eh, Tuhan. Iyo dak saketek olah pek tek lah. Lah boreh ndak tamakan dek nyo baru diagiah ka kami. Kalau mamintak, mode ko lah. Kalau indak ka maagiah, jan diagiah pek tek. Awas pek tek. Tarimo jatah pek tek sasudah ko. Awas. Awas, oi. Tunggu dulu. Aduh, ago, ka manga? Siapo nan ka waang concang? Pak RT awak. Astagfirullahalazim. Pak RT ang ka ang bunuah. Mangucap istighfar dulu, ado apo? Baa kok ka ang bunuahnyo? Awak sajak pagi alun makan. Pak dapek awak maminjam bareh ka rumah inyo. Diagiahnyo boreh nan dak patuik awak makan. Sainggo sakik paruik ko muntah. Istighfar, nak, istighfar. Kana Tuhan, lo ka waang bunuah pulo inyo beko. Masuak panjaro ang, apak ang jo sia tingga. Saba dulu, saba. Ati awak sakik ka inyo, gaek. Iyo lai manggaroti ambonyo, manggaroti. Tapi kana Tuhan, bapikia elok-elok, jan tabaok emosi waang. Tanang, tanang. Agiahan ka gaek lah di waang tu. Ndak usah manangih, ndak usah manangih. Ado lai manggaroti. Tanang dulu, tanang. Aduh, ah. Anak ang ka diconcang, Pak RT, ah. Si Jamal ka diconcang, ah. Ladiang ang, kecil lah ladiang ang dulu, ah. Ah, di mode iko ang nak, dek. Masalah boreh tadi, Pak. Ah. Tanang, tanang. Masuak dulu, masuak. Ka cium dulu, ka cium. Masuak dulu. La ilaha illallah. Waduh, jo nan tajadi dek diri kalian nyo. Harus banyak saba awak. Awak urang tidak ko iyo ka mari dipijak-pijak no dek urang nak. Ah, itulah ujian dek kito. Ndak usah kito tabawa emosi. Beko masuak setan. Masuak panjaro beko lai. Ang coliak-coliak lah anak ang. Eh, Miang. Di balakang. Ako lah, lai ado sangenek ah. Ako ah, makanlah. Apo, Ngek? Iko nasi ramas den boli tadi. Kebetulan, bini lai batanak di rumah. Daripado banyak bana di rumah, bialah untuak kalian. Pisah untuak kalian baduo. Bi makan lalu. Iko sakik paruik, pailah makan lu. Pailah. Tarimo kasih. Pailah, pailah. Iyo, iyo, makanlah dulu. Aden ado pulo nan ka den sobuik ka awak. Eh, makan, bi makanlah dulu, makanlah dulu. Atu ladiang tu suruahlah dah. Beko sosek beko. Ah, nan ka basabuik. Itu pun nan ka ambo sabuik mah. Kek. Ya. Pak, ambo pai buang aia sabanta, Pak. Eh, apo lai ado sangenek? Apo lah? Iyo, iyo. Tonang-tonang jo ati dah, muah. Nan ka kian lo ang dah. Ya. Oi, nan ka kian lo ang dah. Asa roman ko, ha? Ni kan ndak batanyo kau. Yo. Kok kau tahu aku? Eh, kalau ka disobuik, mana? Yo cukuik lah, Wan. Tang di sawah potang, ati urang lah bangkik. Oh, tompek ko, tak mintak doh urang. Tapi itulah. Bialah den sobuik ka urang punyo danga ko. Si Mudin tu beko. Ah, mintak wakatu lah saketek. Kok lah buliah den mangecek ka. Si Godan lai takana je. Itu kan ado juo korik-korik juo. Oh, si Godan anak Tek Munah. Iyo, inyo lah sonang iduik kini. Yo. Kok lai ado wakatu ang pailah ka sinan. Di ma tingga kini? Di dakek gunuang, kaki Gunuang Colak. Kan dak jauah bona tu. Inyo dek jarang pulang, sibuik bona. Dakek surau, yo? Ah, iyo, dakek surau tu. Ah, lai tu. Ayo, bialah den poi kini dah. Kini dak apo pulo cito dek ang, lah bagorik ari bisuak bagai. Untuak dak ado ari ka siang nampak dek ang. Ha. Yo, raso ka lai, raso-raso ka ringan tu boban aden. Insya Allah, inyo tu urang nan ba-alam laweh, bapadang lapang tu. Aja giton kenyo, parosianan di siko. Ado itulah. Dari nama gorik, ya, dia ka baliak dulu. Ah, jadi makasih, Wan, eh. Ah, ongkos parolu dia ngah, pakai lah ko dulu. Deh. Pak, ambiak lah, dak ka manyolang-nyolang bagai tu, ambiak lah. Deh, makasih, Wan, eh. Samo-samo lah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wan. Ah, buek, Wan. Iko, si Munik tu nak mambuek kalauan jawi. Ado paralu ambo jo Wan saketek, ah. Ah, kaba? Yo, nan biaso, eh. Yo. Biaso kan bulan potang, biaso mah kamari kan. Kini kok dek lah lewat, yo, nan tu tu, Wan, ah. Dek sewa rumah namo, eh. Sewa dangau kenek ko, ah. Nyobik tu muko Wan, ah. Eh, itulah dah, Wan. Dah 3 bulan ko ndak dapek mangarik manga-manga deh. Sadang bogeh jo basolang ka si Jamal. Baa lah dang tu, baa caro kaka lai. Yo mah lai taniek lai, lai takona ka mambayia. Yo kini batanyo lo den kang, baa caro jalan kalua ni kan. Ah. Eh, itu mah, Wan, ah. Sabananyo kamari ambo lah. Tapi anak dek ka masuak sakolah mah. Iyo. Kok lai gak ado dek ambo, eh. Ah, ndak bitu doh. Pisang lai ado masak satandan. Ado bajanji urang kan maambiak. Ah, bajanji dalam 2 ari ko. Ah, baa nyo lai bisa batenggang dalam 2 ari ko tu, ah. Oh, bitu yo, Wan, eh. Dah baa dah. Untuang 2 ari ko tibo urang lah, eh. Iyo. Yo, bitu, oh, permisi calonnyo, sawah tan alun jadi codiak tadi lah, eh. Yo, mau banyak yo. Iyo, dah baa dah, Wan. Ah, ambo baliak lah, Wan, ah. Iyo, jadi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, baa tabang lo pisang ko, kau ko Pak Wo, tunggu le Pak nak. Wang pandai lo maja den. Aman nau, tunggu lah ni Pak. Oh, Alah, jo aden makan ang baru malawan ang. Pulang ang. Kecek elok-elok awak yang ditampa dek apak. Ah, agiah ajo lah hidayah apak ambo nak, ya Allah. Ka dek Petek ambiak ah pisang tu? Apak ambo lah bajanji dek Petek untuak ka mambayia si dangau. Nan punyo pisang urang gaek den, baa dek waang nan malarang? Itu kan lah jatah baa awak, Petek. Jatah Petek kan ado lo nyo. Ado lai tahu den nyo tu. Nan apak tu kan uwan den juo. Jan model tu nah, Petek. Petek lah kayo. Aroto Petek lah loweh. Jan ditambah juo sansaro kami lai. Woi, jan banyak etong ang jo den. Sadangkan potang, abak ang maminjam bareh ka den, den agiah sakaruang. Kok ndak dek den lah mati ang ndak makan. Kini pisang satandan nan etong-etong jo den. Duo anak ndak baleh guno ang tu. Jan mangecek lai, Petek. Bogeh busuak nan bagian ka kami. Lah taubiak muntah awak dek makanan, Petek. Kok ka maagiah tu, eh? Bogeh nan rancak. Kok ndak, jan diagiah, Petek. Iyo, kurang aja. Ndak tahu tarimo kasih. Lah tabiaso manjo dek abak ang, mangkonyo ndak tamakan dek ang nasi tu. Kini jan banyak etong ang jo den lai. Sabalum bangkik sudah den dek ang. Barangkek ang. Lah cukuik Petek balantiangan ka kami mah. Mantang-mantang kami bansaik, tu ka Petek jajah kami. Sawah pusako Petek ambiak kasadonyo. Kok iyo nah ndak ado dunsanak padusi, tapi ndak kasadonyo jatah Petek doh. Oh, lah pandai ang mangujuki aroto den kini, yah? Alun ado urang di kacamatan ko nan barani mangoreh-ngoreh ka den lai, den pijak nan kasudahannyo ko beko lai. Cubo, pijak cubo. Oh, abih kasabaran den. Neneknyo, lawan awak. Awak, awak. Jangan, awas ang ko. Iko Pak Jamal cakak samo si Amik samo Kepara, ah. Iko lah, ah. Iyo. Den catuak ang. Ado apo ko? Ado apo ko? Oh, Mat. Eh, Ramai. Iko Pak RT waang, ndak buliah jadi anak duroko doh. Kan? Kurang aja. Pak RT awak sandiri maaja awak kurang aja, kek. Ado apo sabananyo ko? Pasilantiangan nyo, kek. Potang boreh busuak awak diagiah, kek. Kini pisang awak ka ditobang ko. Mangecek. Alamak. Tanang dulu. Dak buliah jadi anak durako, iko Pak RT ang. Kini bitu, bia agak solosaian. Waang pulang dulu. Tolong bawa nyo pulang, Cik Ap. Bawa nyo pulang dulu. Tanang dulu. Bawa nyo pulang. Jan diagiah caulo ka apak, nak. Indak sarupo itu barundiang jo anak mudo doh, Jamal. Kalau model itu caro waang, itu indak sipaik mandidik namonyo tu doh. Maklumlah anak mudo tu banyak tingkah, sudah tu emosi indak takandalian dek inyo doh. Ang harus paham ang itu. Wan den sato lo urusan kaluarga ambo, kaca ajo urusan wan. Astagfirullahalazim. Aden ko masih ado korik jo kalian ko. Saindak-indaknyo, ndak mungkin den mampabiakan si Amaik ang tangani doh. Ko urusan pisangnyo ang. Walaupun itu memang punyo si Suli, tapi itu mah urusan kalian. Indak ibo kalian mancaliak mereka ko nan lah iduik susah. Kok ndak ka manolong, usah mampasampik. Kito ko iduik ka mati, Jamal. Ah, jan bapitua lo angku ka den lai. Den ndak sogan jo tuan doh, walaupun tuan lah tuo. Kok ka den pangan paja tu, apo urusan tuan? Aden ndak paralu disogani doh. Aden bukan siapo-siapo, tahu den tu nyo. Tapi kalau si Amaik cilako, sampai si Amaik ang tangani, aden yo ndak ka tingga diam doh. Oi, gaek, kanalah badan nan lah rangkiak ko. Kok manggali kubuan urang beko, jan karengkang juo lai. Iyolah, kok iyo mode tu kecek ang, kok bagak wak ang, bagak bana. Aden permisi. lah basilantiangan bona ang, yo. Yolah, kok iyo itu nan katuju dek ang. Lopen sakik ati ang kini ko juo. Lain kali lah. Eh, ujian patah, eh. Lawan jo ang lai, Jamal. Ampun, Tuan. Jan ang sangko, lurah tak babatu, ijuak tak basaga. Mantang-mantang urang lah gaek, mantang-mantang urang lamah, mantang-mantang urang bansaik, wak ang basilantiangan jo. Ampun. Sabananyo den malu iko ko kalau katahuan dek urang. Minta maaf ambo, kawan. Kandak tahu urang lain kajadian ko. Malu ambo. Justru aden nan malu kalau katahuan iko dek urang. Malu den kalau darah mudo den tu masih ado. Ndak patuik urang gaek macam aden ko bacokak jo anak mudo macam ang. Tapi ingek ang ciek, di amaik jan pernah ang gaduah-gaduah. Dan ingek, kalau ang indak insaf, dek aden mungkin indak takandalian wak ang. Tapi ingek, hukum Allah pasti berlaku kalau wak ang indak sagiro tobat. Jadi. Yo, jaleh dek ang dah. Lai. Tamu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak Sumi. Apa kaba, Mak? Masuaklah, Mak, masuak. Iyo, Dan. Masuaklah, duduaklah. Duduak, duduaklah, Mak. Duduaklah. Jadilah. Baa kaba Mamak kini ko? Latiah bana nampaknyo mah. Deh, kok kaba nan ka ditanyoan? Yo rumik emang. Ah, beko lah. Baa kaba nan rumik tu dicaritoan. Makan kito dulu. Mamak kan dari jauah, ndak patuik ndak makan doh. Malah. Deh, kok makan yo lah. Kamari tadi makan, Mak. Eh, ndak ado carito doh, Mak. Sakali-sakali kamari an, jaleh makan, makan kito dulu. Mah. Ah, itu mah, Dan. Nan makan jo minum yo lah sudah. Kok mancaritoan parasaian namo yo lah salasai pulo. Nan kini, ambo ingin manyampaian mukasuik kadatangan ambo kamari, Mak. Yo, baitulah, Mak. Ruponyo, Mak Jamal masih sarupo dulu. Semoga baliau dapek hidayah. Kini sampaianlah apo nan ka Mamak sampaikan, dan apo mukasuik Mamak nan sabananyo. Bak kecek tadi juo ko, Uda. Dek iduik sulik. Sajak baranti manggaleh di pasa, jua boli sadang rancak. Urang punyo kodai datang mamintak kodai. Alasannyo, kodai ka direhab. Kironyo urang lain nan manggaleh sinan, yo taibo ati den. Sajak pindah manggaleh ko, dak amuah-amuah lai galeh diasuang. Ko madang lah 3 bulan dak dapek manga-manga. Manompang awak di dango urang kini. Mambayia lo. Ah, itulah den datang kamari. Nak manyolang piti ka sangenek ko, ah. Jadi, bara Mamak paralu piti? Yo, tasarah dek waang ka maminjaman lah. Tu bilo ka Mamak bayia? Ndeh, kok bilo ka mambayia, yo? Aden ndak lo tantu dek den kini ka den. Antah dari ma ka pambayianyo nanti. Mangko den datang kamari, kok lai ado jalan kalua dek. Kalau baitu, mohon maaf, Mak. Ambo iyo dak bisa mautangan doh. Yo, kok baitu nyo waang, ka baa nyo dek Ian lai. Bialah ambo cubo maminjam ka nan lain. Ambo pamisi dulu, yo. Tunggu sabanta, Mak. Sabanta bana. Baitu, Mamak. Nan ambo iyo ndak bisa mautangan Mamak piti doh. Karano utang akan mambuek Mamak batambah baban lai. Sadangkan ambo ingin maringankan Mamak. Jadi, tarimolah iko saketek. Iko paragian ko, Mak. Apo? Mamak tarimo jolah. Iko bukan utang, dan ndak paralu Mamak bayia. Tarimo sajo, itu paragian dari ambo. Kok lai nak bagora ko, Dan? Lai patuik Mamak ambo pagorakan? Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman. Sungguah Engkau tak buto. Sungguah Engkau tak rabun, ya Allah. Engkau mambari partolongan. Keadaan yang sempit seperti itu. Terima kasih. Sakali ko ambo cubo mamagang piti. Tarimo kasih, Tuhan. Bantu nian. Tarimo kasih banyak, nak. Insya Allah, Allah memberikan kelapangan kepada rezeki. Tarimo kasih, nak. Antah jo apo jaso ang ka den bagi. Itu masih saketek, Mak. Ambo akan bakirim tiok bulan, kuliahan si Amaik, dan ambo akan mambiayai sampai inyo wisuda. Mamak cukuik basyukur sajo. Ndak usahlah Mamak maetong-etong baleh budi, baleh joso, sagalo macamnyo. Ambo lah marasoan suliknyo iduik wakatu ketek. Antah ma kito nan marasai, Mak. Dalam harato nan dititipkan Allah kapado ambo, ado hak urang lain. Ambo sabananyo nan batarimo kasih ka Mamak, karano Mamak alah manjapuik hak Mamak, sakaligus jadi ladang pahalo untuak ambo. Kini, ambo akan suruah anak buah ambo untuak maanta Mamak pulang. Karano ndak mungkin Mamak sorang mambaok piti sabanyak itu doh. Sampaikan salam ambo ka si Amaik, dan ambo mohon maaf, kini ambo alun bisa pulang lai, Mak. Karano tugas ambo banyak, dan ambo pun maraso basalah juo. Maraso basalah, karano ambo jarang pulang, indak tacaliak Mamak di kampuang doh. Mamak tahu, ambo memang barasaki, Mak. Dan ambo singajo untuak mambuek rumah indak talampau mewah. Apo salahnyo mambuek rumah batingkek tigo bagai? Kan tatapi, biaya untuak mambuek tingkek tu bisa ambo agiah ka urang nan mambutuhkan. Insya Allah, dalam bulan ko ambo akan pulang. Oi. Oi. Abah. Deh, Mak. Yo, samparono. Wah, Abah diagiah pitih dek si Rodan 10 juta. Iko nyo, Bah? Iyo. Alhamdulillah, ya Allah. Dek lai. Terima kasih banyak, ya Allah. Waang dibiayai kuliah sampai tamaik. Sampai wisuda. Alhamdulillah, Bah. Sakolah juo ndak jadinyo, Bah. Iyolah. Ndak jadi putus sakolah, Bah. Tapi, Bah, basyukur dah. Pemirsa, mengabaikan fakir miskin saja sudah merupakan suatu kezaliman, apalagi menghina dan menganiayanya, bahkan sampai merampas hak mereka. Adakah yang merasa bangga dan merasa berkuasa atas kekayaan serta pangkat yang dimiliki? Ketahuilah, tanpa izin dari Allah, kita semua bukan apa-apa. Jadi jangan pernah merasa diri tak bisa miskin, melarat, merana, dan tersungkur ke dalam kehinaan. Memang bukan mustahil si miskin berbuat khilaf. Namun janganlah dibesar-besarkan kesalahan tersebut, apalagi sampai menghina dan menyangkutpautkan dengan kekurangannya. Adakah yang merasa hebat setelah berhasil membungkam si miskin dengan hinaan? Ketika kepedihan dan rintihan pilu menggema dari lubuk hati si miskin akibat cercaan mulutmu, maka bersiaplah menerima balasan yang setimpal. Kau mungkin punya backing orang-orang kuat, kaya, sakti, dan berkuasa. Namun sungguh orang miskin punya Allah. Dan saat itu, kau tak akan punya pelindung. Jangankan backing, seluruh pasukan di bumi ini tak akan mampu menghalangi doa orang miskin yang kau zalimi. Jika tak mampu menyantuni, maka jangan menyempitkan. Kezaliman, hinaan, kesombongan terhadap orang miskin akan membuatmu panen bencana suatu saat kelak hingga kau menyesal. Action. Waang pandai lo maaja den. Manau, tibo lah di tempat tu. Oh, jo aden makan ang baru malawan ang ka den. Dulu. Action. Ulang ang. Dak koneh dah. Eh, dak koneh, dak koneh. Oh, dari siko kan. Ah, itu. Nampak jarak antara. Action. Ulang ang. Nasi goreng bekonyo baru, Pes. Iyolah. Tapi pernah mah. Bini ambo sadang amil tuo lo. Beko tasulului anak nan Sarawak ko.